Amis bonjour، ان شاء الله راكم لاباس، مرحبا بكم، السلام عليكم. رانا جينا اليوم باش نعاودو نرولونسيو كاع l'activité physique. Donc عندي deux programmes à annoncer pour vous les jeunes. Donc le premier programme les jeunes, à partir de lundi, préparez-vous pour le Healthy Week. Qui veut dire Healthy Week, c'est-à-dire toute la semaine, إن شاء الله, نعطيكم des recettes, des menus avec des achats et avec, je vous partagerai même les photos تاع les repas اللي نديرهم حنا. نتوما toujours راح تكونوا retard عليا بنهار les jeunes. Donc préparez-vous في les 5، نعطيكم la liste des achats اليوم ولا غدوه، نعطيكم la liste des achats les jeunes. نتوما تاخذوا الوقت اللي ديروا فيهم les achats et vous allez suivre toute la semaine معايا هكذا. Donc تبريباري واش نعطي لكم انا في le menu. Donc en collaboration avec Doria de Sisters, après je vais la partager et في la page ديالي Secret de poids. Donc, il y aura pratiquement le partage تاع les menus et tout ça. Et هذه la plateforme officielle هذه ولا professionnelle هذه, on va la garder pour d'autres vidéos les jeunes. Donc, préparez-vous les jeunes pour suivre avec moi, faire le suivi pendant une semaine les jeunes. Et c'est très important. Comme ça, تولي عندكم une petite sensation et vous allez avoir beaucoup de conseils par rapport à la nutrition et le healthy lifestyle. Surtout healthy, c'est-à-dire, veut dire, il y en a beaucoup, les healthy, c'est-à-dire maigrir. Ça n'a rien à voir les jeunes. Healthy, c'est-à-dire manger bio, manger healthy et tout ça. Donc, on en parle après. واش دروك le programme Healthy Week. لو كان يعني on va le réussir ان شاء الله، راح نعاودو نديروه نديروه نديروه، وان شاء الله يكونوا quelques petites surprises pour vous صغار، يعني قيس قيس، mais ان شاء الله يعجبوكم. La première des choses, préparez-vous à partir de lundi les jeunes. Le deuxième point, à partir de demain les jeunes, on va commencer يعني à développer des sujets par rapport aux vitamines et les temps. Donc la première des choses, on va commencer par la vitamine D. La vitamine D, les jeunes, هضرنا déjà عليها، نعاودو نديرو un petit résumé, récap par rapport à la première vidéo. Mais دوكا حنا نهضروا على la fréquence, la dose, l'absorption, le stockage ديالها باش تقدروا تعرفوا، يعني يكون عندكم un retour par rapport à la vitamine D. وين aujourd'hui كاين بزاف راهم يعني en mode carence malgré رانا في الصيف، mais وعلاش هاد les carences وعلاش les insuffisances هادوما؟ On va essayer de développer au fur et à mesure les sujets. Donc le prochain sujet, إن شاء الله, vitamine D. Après نهضروا على la vitamine E، نهضروا على la vitamine C، نهضروا على السيلينيوم، نهضروا على الزنك، نهضروا les fenêtres thérapeutiques. راح نسيو on va essayer de développer كلش avec SLS Nutrition les jeunes ان شاء الله، وان شاء الله ان شاء الله نكونوا à la hauteur. Donc voilà, préparez-vous pour les deux programmes هادو les jeunes. Partagez la vidéo هادي ان شاء الله تعجبكم، gardez la pêche et j'espère vous voir très très bientôt ان شاء الله. À partir de lundi, vous allez manger healthy. Mardi ان شاء الله. Gardez la pêche.